Terve teille, hyvät katsojat. Vuorossa on uudet lähetys Karjalan websendä suomen kielellä. Teidän kielen minä toimitusjohtaja Anastasia. Alussa on lyhyesti pia aiheelois. Kun supereihes ei paista omaa kieleä, habuh tulou kielipesä. Minnäh bo Karjalas on vai yksi ainavo karjalaine kielipesä. Reino Kotte esitti Petroskoil oman nuvven knigan. Hei kirjutti Petroskoil asias Varvara Pudrinas. Karhu mies pietti kegrin päiviä ennen vahnas kegrii proznuitti konzu loppih vahnu vuosi da algavui uusi. Kalevalan piiris Lusalmes paloi Puhjene skola. Sit vie ruodoi lapsen päivä kodigi. Puhjene skola nostetti vuonna 1969. Tuli paloi syty pyhän pian. Omoa palo asemoa Lusalmes ei ole. Palo miehe tuldi 90 kilometrin pies borovoista kostamukses päi kahten puolen kechua sun mendy. Hiem tuldu Puhjene skola da lapsen päivä kodi paletih tuhkaksa. Lusalmelaset ei voidu samuto tuldu itse. Skola soli 23 opastujua. Päivä kodi kevi 9 lasto. Oli kello 15. Myö kylän deputatin kera Nadjan Kirillalan saima tietä, jotta palaa meidän koulu. Myö läksimä juoksuma apu. Konsa myö tulimme nävimme ikkunoista matkai savu. Savu matkai tietä kone juokasta. Rahvas ruvitti pelastama lapsen tavaraja ja vehtiä. Miehet pelastettu konehe verstaha. Hyvin autetti yliluokalaisiin. Kaksi nedeli Lusalmen skolan jakatolah syvys lomal. Kunih jo hogavotah opitah löyde uvet opastustilat. Tekse päivä on tietois kuvahnen bat skolan jakatvojah opasto Karel Woods Company Laitoksen kantoras. Pienen bat väli aigazesti kois. Päivä konsiah virgu niekat kehoitetah avata lapsen perih joukko. Nygymien tasavallas harvas perehes vahnebat paistah lapsienke karjalakse. Sendä kielipesä on ainavo kohtu, kus lapset voja suoja kieli neruo. Kielipesän ruovos paistih pyörjän stolan tagua, se pietih Karjalan kandukansat historiida nygy aigo konferenssien aigah. Tänä päivän tasavallas on vain yksi kielipesä. Kolmattu vuotta se ruoda Viljärves. Koko päivän lapsien kasvattajat paistavat nepokoinkia karjalan kielellä. Lapset hyvin ellentetään paginoa, erehät jo maltetään paistagin. Nyky karjalan tasavallas tämä meidän kogimus karjalan kielen kogimus on ainavo. Koko karjalan tasavallas tai koko mua ilmas, muu jälnikus ei ole karjalan kielisiä kielipesiä. Ja me olisimme valmiit jagamaan omia neroloja, kuten me nyky täksi päivää suittimme sinne meidän nepukat kielipesää. Paginah kielipesien ruondas yhtyi ekspertua Karjalas Moskovas Piteris da Suomes pei. Hyö ei voidu nii uskoa, kun Viljärven kielipesien ruondua tugu vaigu yhteiskunnallinen yhtymys. Очень впечатляющий опыт. Лильярвен кілепезя сротах сурду руадо. Се андав ускогу кілепезя таватах карелантой зих кюлігі. Кюлісвіє елеврах вастой кет пайстах карелакса. Он ласто кудалой вобі опасто. Карелан кілду вобі суая ярелех перехих. Сіт кілел родзіл тулі айгу. Kai ekspertat sano togu nygyzes kielitilas lapsien kielipesä on ainavo keino säilyttää karjalan kieli. Mindäh bostit mil on vai yksi kielipesä. Mis on viga? Tässä Karjalas ei nähtä mustu putti, mustu mahtu, kui vois ihan valdivollisesti kannettua kielipesän randua. Sen tähden buitu kielipesät ei kuuluta 100% opastustasah, se kuuluta ihan sosiaalisesti alah, net voijah ruodua eri modulois, i nygy sanomu tässä paikallisessa budjetissa ei ole mustu mekanismua, kudaman kautti suas andua varoa kielipesän randah kannatandah. Тојне онгелму он сегу е улевал михи кили пезен руадаји. Руадаји хнишкој пидав азо курса да опастус програмат. Илмај валдивон або сида сежо е труа. Валас оли јоел да кили активистој пидав руадуа јухтес. Сидги кили пезеа Карјалас ројхес енемби. Ольга Кузьмина, Роман Савич, Никита Лукин, Вестит Карјала, Петроској.
Питерин пюхен Мариян кирикес валлитых инкерин евангелис лутарилазен кирикен узи епископпу. Инкерин кирикен хенгелизексе йохтаяксе тули питерин аловехен волоссован пирин купаницан приходан паппи Иван Лаптев. Немме олдых энзимезет епископан валичуксет вуввентуха тюхекса садова юхекса кюмин визи яллес. Inkerin kirkon piispan virkaan oli 4 ehdokasta: Pietarin pyhän Marian kirkon seurakunnan kirkkoherra Mikhail Ivanov, Saratovin pyhän Johanneksen seurakunnan kirkkoherra Olaf Pantsu, Haapakankaan seurakunnan kirkkoherra Ivan Hutter ja Kupanitsan seurakunnan kirkkoherra Ivan Lapchev. Äänioikeus oli kaikella Inkerin kirkon pastoreilla ja diakoneilla sekä muutamalla maalikolla. Piispa valittiin salaisella äänestyksellä äänestäjän läsnä ollessaan kirkossa. Enimmät äänet keräsi 40-vuotias 4 lapsen isä Ivan Lapchev. Pastori on kotoisin Leningradin alueen Seoloskoin piirin Sannikon kylästä ja lapsena oli kastettu luterilaisuuteen. Vuodesta 2000 lähtien Ivan Lapchev toimi Kelton seurakunnassa, sitten hänet vihittiin diakoniksi ja pastoriksi. Vuosina 2012-16 Ivan Lapchev johti Inkerin kirkon lähetystyöosastoa. Nyt hän on Inkerin kirkon lähetystyökomitean puheenjohtaja, Kupanitsan seurakunnan kirkkoherra ja Inkerin kirkon teologisen instituutin rehtori. Ivan Lapchev vihitään juhlallisesti piispaksi talvella 2020. Ensi helmikuussa nykyinen piispa Aarre Kuukauppi täyttää 67 vuotta, mikä on piispalle enimmäisikä. Piispa Kuukauppi on johtanut Inkerin kirkkoa vuodesta 1996 lähtien. Luovutettuaan valtuutensa Lapcheville Kuukauppi saa virkanimikkeen piispa emeritus. Tämän jälkeen hän jatkaa saarnaamista, muiden pappien neuvontaa, sielunhoitoa ja Inkerin kirkon edustamista eri hengellisissä ja maallisissa tilaisuuksissa, mutta ei enää johda kirkkoa. Петроскол эзитеттих узи грейно коттин книгу нимел рубиан мустамах кайкен иян, либо венякся век буду помнить. Меян тойметай Рейно Ругоев яткау тиемуа. Entisen petroskoilaisen, opettajan ja kirjallisuuden tutkijan, nykyisin jo lähes 30 vuotta Suomessa Imatralla asuvan Reino Kottin esikoiskirja, jonka kirjoittamiseen hän käytti noin 5 vuotta, perustuu petroskoilaisen Varvara Pudrinan muistelmiin. Minulla oli onnia, koska minä olen elämässäni tavannut sellaisen henkilön kuin Varvara Ivanovna Pudrina. Ja hän on erikoinen ihminen, koska hän on muistanut kertomuksia, oman äidin kertomuksia, sitten äidin isän kertomuksia, omia kokemuksia ja kaikkea muuta sellaista. Ja sen takia se oli sellaista perhekeskustelua. Kirja kertoo Varvara Pudrinan ja hänen sukulaistensa kohtaloista 1900-luvun alusta sodan jälkeisiin vuosiin saakka. Kirjan vajaassa 320 sivussa käydään läpi tietyn perheen 3 sukupolven elämä, niitä vaikeuksia, ongelmia ja haasteita, joita perheen jäsenet kohtasivat. Siitä tuli 2-osainen kirja. Ensimmäinen osa koskee Petroskoita, historia, joka alkaa Aleksanteri III:n ajasta. Ja siitä alkoi sitten keräily. Ja eräänä päivänä hän sitten minulle sanoi, että onpas ikävä, että se mitä me olemme kärsineet ja kokeneet, että se tämä kaikki sitten häviää. Ja hän on kertonut aika paljon näistä vaikeista ajoista myöskin, ja siitä sitten pikkuhiljaa kerääntyi riittävästi materiaalia ja siitä tuli kirja. Kirja on tarkoitettu laajalle lukijakunnalle, eli kaikille kotiseudustaan sekä Neuvostoliiton ja Karjalan historiasta kiinnostuneille. Reino Kotti on kirjallisuuden tutkija ja tähän mennessä kirjoittanut ainoastaan artikkeleita. Hänen mukaan, jos hän rohkenee ja ryhtyy seuraavan kirjan kirjoittamiseen, niin se ei tule olemaan joku uusi teos, vaan tämän kirjan jatku. Reino Rugeev, Roman Savic, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoista. Karjalan kandukansat historii Danygy aigu nimesen konferenssin hantuzis Kalevala eposan toisen painoksen merkki vuvvennu Petroskul pietih paginua Kalevalahneh.
Minde Lönrut pani Kalevala hrahvahan folkloras pei. Lugietah gorahvas Kalevalua nygöi. Sihneh paistih tutkijat, taidulijat da aktivistat Petros Koil Moskovas, Estonias da Suomes pei. Tänä päivänä Kalevala merkitys väheni. Vähemmän tietää sitä, vähemmän lukijaa, vähemmän paistaa. Ja me tahtoisimme nostaa sen arvon, kun kaikki tietäisi, missä on, ja merkitys on se meidän rahvahalle. Oli paginua sitki, kui luojita uusi epossoi. Mindah niidu kirjoiteta, da ken niidu luodiu. Joga epossu ei ole vai kirjoitettu tekstu. Se on aina vo luoduine tevos, kudai sanne laurahvahan eläijas. Viime aikoina on Jumikeko on ollut osallisena, eli on julkaissut useita epoksia. Vietnamin epoksen, sitten Vepsän epoksen ja inkeriläisten liekkuepoksen. Että se on ollut meillä niin kuin työn alla kehittää tätä suullisen perinteen tuomista julki. Jolias 15 vuotta Petros Koil jatkuu Kalevalalle omistettu Kalevala Open-projektu. Sen hantosis kuvattih lyhyt filmu, keksittih quest-kiža da asuttih stola-kiža Kalevalan pohjal. Niilöin avul-projektan pidejä tuttavutetah nuori Kalevalah mugah go heil rodio himo logie epossua da tiustua sit enembi. Kalevala on elevy da päde on nykyse helaigah. Anastasia Šestak, Roman Savič, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petros Koil Pei. Sovat tämän karhumiais proznuittih ennen vahnallistu Karjalastu prozniakko kegrin päiviä. Karjalan helmi ansambli kutsu rahvastu kisapertih linnan kulttuurukodih. Heille sanneltih kegrin pientu tavois, tuttavutettih karjalaisih muzikku soittimih, pajatettih da gostitettih čojulda piirual. Nenga kaimattih vahnua vuottu da vastattih uuttu. Paimen torven ieni avai kegrin päivän. Кегри он улен энне вагналлине карьялайны прознякку, куда мо петтих конзу лоппевуттих кайпел до ровот, да алгавуттих найзен ровот. Кегри ялыс, акан хандых, жива тактал векси. Лехмен дел, от этты кело кагласа. А ламба как виде керечи, вилап кезрефи. Конжи туло петтих кегри, виде лихе хэлянду августича и керейни лангуа. Сез ярвен карьялас, прокколяс да поданес, кегри петти ялгимезенны соваттан муистин соватто васты. Мугаротты нюгенги карьялан хелми ансамблих кулуят. Тахома тоже жутто, койны летте меен бабат, койны летте меен мамат, а мюнюте мененеле. Куй хёк панды жива той левя, куй нажите ты талвекси кодия. Пидяу кайки тяйте теди. Кегри оленне вагналлине юмал, кудай качой карьюа. Живатто талвексе леве азеттаес, эменду мювитти левени жендие, гувардойчис живатто. Йога чуппух пани русские грибузех крепитюн лейбю палазен. Левен и жендие, левен и менде, сюги, йогу, да качок помеен, базазе, да муштие лейхме. Кегрин пенду тават он ю аммой уногтутту. Карелан Хельми эчи тедуа кегрис книгойс, да пагези вагнем бам полвенкел. Баба мило расскажет, то айно тулау кегри. Эцю микселей бей люки, тулау кегри, андау педя вас. Кегри, пеля тюш, наверное, пеля тюш. Симона, хюве пеля тюш. Я ведь глапсе кунька, не троги, трожие вегане. Вот сей он, кегри. Ашмутан кавельди, кайкичи. Кулясти куля. Talosta talo. Kegrin päivä oli tanssidu, pajatettu yhdessä. Ses järven karjalaisia pajoloida pläšenjoi osutettiin Karjalan helmi da lapsien ansambli nibylitsa. Lapset vie ylen nirokkahasti soitettiin kandelihel. Jälgimää kisapertsiih tuli itse kegri. Kondel. Kondel. Kai vaan hyvin. Devo teille tästä kezreit. Kasanokko miuva. Itse kezreit. Joko emeen tämän
Ой, кем мила милю, ты там на праздника, мони поли не ули огелма. Питай ола меня праздника, ее там мио эме умехтайс ому акельте, карьелан кельте. Тел кердуа кегри ей чакан нухникеде. Эмендет эхцит тих кезрета лангуа, и жендет суадых калуа, эйго лапсе дрот ту немида пагуа. Нюгё кегри рубио вардой магейду. Рахвахал эй пьетир пуанялге да вилу кого вувен. Ольга Огнева, Иван Трофимов, Алина Малышева, Вестит, Карьела Каргу, Мяйспе. Йоляс кахту куду, удисляхи тукси, Карьелан вепсенда сомен келел, кого нах сову качуа интернетас. Телевизора смеян удизи, озотетах юхек салчуа слуху андесту. Монетрах вас Аллах яруавус, норе топастутах, сендах удизет едых качоматтах. Nyt tuli äijä mukavampi, kun minä voin ihan joka hetki, joka vapaa hetki löytyä minun uutini internetistä tai katsoa sitä. Tässä mielessä nyt meillä kaikilla karjalaisilla tuli mukavampi tilanne. Rahvas mieli hyvällä katsotaan meidän uudisiin. Kahtes kuus katsojien mieru vekoda Facebook sociolo verkolois, sugo YouTube-kanualas ei alkaisvoi. Minai, kuti tuli žalisti tuli, omili tartuštieta, miti ut tegis lidnas. Akons minai voimus katsta uzi, što te vepsin kelio, sen ihastas minan tiaht. Kanzalis kielizi uudizi, kačutah eri igehizet rahvas, karjalas, sagota zavallan ulgo puolel. Suomis, Kazakstuonas, Valgovenial, Germuanias, da toizis muoluis. Ne juonet, kumpasie voit katsio nyt internetissä, niissä kerrotah meikäläisistä karjalaisista, ta karjalaisista tapahtumista kumpasie pietäh Petroskoissa, ta koko Karjalassa, ta on miellyttävyä vielä siinä, jotta ne olla semmoista ainutluotoista tietoa. Kansallis kielisi uudisi katsojais rahvasti just tätä, mitä tapahtuu Karjalas, da vie kullah omua kieldu. Se ei unohtu, da kehittyy iälleh. Anastasia Шестак, Роман Савич, Владимир Славов, Никита Лукин, Вестит Карьел, Петроскоу ЛПЯй. Петроскоу ЯТКУ Суомен кинон недали. ТНПЯй премьер кинотеатрас озутетах Лондон симфонии фильму. Luontosinfonia on ylistys Suomen luonnolle. Elokuvassa ainutlaatuinen luontokuvaus sulautuu musiikin harmoniaan. Säveltäjä Pano Aaltion musiikki kuljettaa katsojan Suomen luonnon monimuotoisuuteen kaikkina vuoden aikoina. Metsän tarina ja järven tarina elokuvien tekijätiimin ja palkitun säveltäjän suurteos esittelee luontokuvauksen Helmet-teoksessa, joka vie katsojan syvälle luonnon sydämeen. Elokuvan on ohjannut ja kirjoittanut Marko Ror ja elokuvannut Teemu Leakka. Elokuvassa kiteytyy Rörin vuosikymmeniä kestänyt kiinteä suhde luontoon, joka on saanut hänet tuottamaan lukuisia luontoelokuvia, kuten Vedenalainen Islanti, Neljä elementtiä, Metsän tarina, Järven tarina ja Ailo, Pienen poron suuri seikkailu. Rör on myös aktiivinen luonnon puolesta puhuja ja ymmärtää, kuinka tärkeää sen tila on meille kaikille. On lisättävä, että Suomen Pietarin pääkonsulaatin Petroskoin toimipiste on julistanut kilpailun suomalaisen elokuvan parasta arvostelusta suomen kielellä. Arvostelut voi lähettää toimipisteen sähköpostiin visa.pet@formin.fi. Kilpailun tulokset ilmoitetaan suomen kielen viikon aikana, joka järjestetään 11.–17. marraskuuta. Voittajia odottavat palkinnot. Александр Пушкинен меркевобиле оместетто проекту он лоппивомас. ТНПЯй хронон суомекса лугу Карьелан кандализан театран руадай Анникке Салмела. On kuorma raskas, se on varmaa, vaan rattaat kulkee sukkelaan. Ja aika, kyyti ukko harmaa, ei hievahda pois paikaltaan. Kun matka alkaa aamutuimaan, niin reippain mielin kuljetaan. Ja mieltyneinä vauhtiin huimaan, me huutelemme nopeaan. Vaan päivällä on uljuus poissa, on ruumis hellä, pelottaa jo notkoissa, tien kiemuroissa. Me huudamme, mies,
hiljempaa, vaan rattaat kiitää niin kuin ennen. Jo illan suussa totutaan, jo torkuttaa yöpaikkaan mennen, mut aika ajaa yhä vaan. Meidän uudisähitys lopehtää. Vastavumme huomi samah aigah. Passibu katsondua da kundalendua. Jegi ja tervehekse. Fobos-siekeskuksen ennustuksen mukaan tänä päivänä 20.10. päivän nulikakuudu Karjalah vuotetaan pilvistu siedu, ajoitellen pannu lundu, tuulou koillises päi. Päivällä roihes -4+1 gradusissa. Petroskol vuotetaan pilvistu siedu, ajoitellen pannu lundu. Päivällä ilmuvaihtelou -2-0 gradusissa.